Salom. Damang dainang hinaholongan ni Tuhan Yesus Kristus, suang songoni napo subulung nami nasian HKBP Menteng. Ujung Menteng, HKBP Ujung Menteng. Minggu tasadarion ima minggu pasapuluh pituhon dung Trinitatis, manang minggu parningotan tiki panopaon huhud minggu ekologi di HKBP. Taparade madirita, tapasonang rohatta, martang yang nahoho mahita. Amen. Jojo tu parmingguon. Di minggu sadarion, rap dohot saddo huria di portibion, tapatu pado parningotan tiki panopaon ni langit, dohot tanoon ro di nasa isina. On mapa dua halihon huriata HKBP marningot panopaon ni debata amata, di langit dohot tanoon. Marhite parningotanon, lam togu mahapor seota tu debata amai, namanopa langit dohot tanoon, dohot nasa isina, nong masay denggan, jaladang marpas sohotan, pangaramotion na, huhut mangalehon denggan basana, tu nasa na mangulu di portibion. Di baheni, tamasi tutudo tapasahat puji-pujian, dohot hamauliateon ni rohatta, nang todita tu debata. Di saddo HKBP, Laos tabay do minggu 22 September 2024 gabe minggu ekologi. Lau paingoton hita di pajuwon, ulaon, dohot tanggung jawab ta songon halak na porsea. Lau pauliulihon hasadaon ni nasa natinoppa. Dada holan siatan sabing ianggo ekologi i di huriata HKBP. Alai konteks tado ekologi i lau marhuria, marteologi, marhadaulaton huhud mangulu. Jala dada holan inganan hangluat ta ianggo portibion alai bagas ni debata doi. Inganan parsobaot ta tu debata manangihon hatana jala makka nguluhon holong ni rohana. Alani i ta puji ma debata marhite narap hita marede o debata tung longang dorohaku. Saluhut di
Rim mahita jongjong. Mod balgani holongu marhite Yesus natar silani anak sasadang ode bataku dilehono manobus jolmai marhendeo Tuhan mabusio ode bata sahab doho marhendeo Tuhan mabusio ode bata sahab doho. Mar hite-hite goar ni debata ama, dohot goar ni anak na Tuhan Yesus Kristus, dohot goar ni tod di parbadia, na tumo palangit dohot tanoon. Amen. Pinuji ma debata sito palangit dohot tanoon, tangan na donan juma dihon nasa na tinopa, hati uron dialiton ibana hira ulus, ibana pahibakon akal langit son ribbe-ribbe, iba na manggulang-gulangi di aek bilut na pargijang hure tanah do di bain aka obuni mar dalan-dalan do ibana di atas habong ni alogo nunga di pauja ibana tanoon tu aka ujahan nai asa unang lalo-lalo saleling-leleng na halo mohon ma Jahoba jadi lehonon nama tuho na pinangido ni roham pasahat madalan mutu Jahoba jala haposi ibana asa ibana patu rehon. Haleluya. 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 Martangi yang mahita. Ale Tuhan debata amanami para si rohan na sumurung. Masay denggando di topaho langit dohot tano, dohot nasa isina. Jaladang hea di tadi koko ulaun ni tanganmu. Pinuji maguarmu saleleng ni leleng na. Ala balgani holongmu marhite Kristus anakmi. Nunga di baheko padan tu saluhut na tinopami. Jaladang hea di oseho padan naung binahenmi. Go denggan ni basamdo langit dohot tanoon ale amang. Mula rata do asini roham, jaladang marpas sohotan denggan ni basam. Rap dohot nasa na tinopam, hupuji hami maho ali debata ama, anak dohot tod di parbadia. Rap dohot saluhut akan aporsea di portibion, upes tahon hami matiki panopahonmu di langit, tano dohot nasa isina. Di sadok HKBP Sadarion, hubaik kami minggu ekologi, manang minggu hasadaun ni nasa na tinoppa. Pau bama adung dohot angguk nami, gabe puji-pujian tuho ale amang. Pahi sarmatano naung tinoppami, naung sega ala hagi jangon ni roha, dohot hamokuson ni jolmai. Marhite pakokopon ni Yesus Kristus, anak mi di hau pinarsilangi. Sai bahen mahami saluhut na, gabe jolma na tinoppa, nai baru marhite todi parbadia. Amen. Rohaki
Tatangihon mapatik ni debata di minggu sadarion. Imanan yenet sian konfesi HKBP tahun 1996 bidu 5. Taringot tu lingkungan hidup. Taha porsiai jala taha tidak kodo. Di topa debata do jolma nang inganan parmianan. Do inganan pangulaon na di Portibion. Iba na do napuna sude. Na mangalehon hanguluan tu sude na tinokpanai. Inganan pangulaon ni jolmai madarat, laut, dohot hajak kajang. Dilehon debata do huaso tu jolmai, lau paulihon Portibion di bagasan tanggung jawab nagok. Ulaun ni Kristus Yesus do paluahon jolmai, nasa na tinokpanai, songoni Portibion sadiri. Marhiteon. Taha tidak kodo tanggung jawab ni jolma panguluhon sude na tinoppan ni debata asa boy ibana mangula hipas dohot marsonang. Ta alodo aka usaho na manigay lingkungan marhite na manutungi dohot manabai hau di toba manang harangan. Ta alodo aka usaho na mangalitohi aek dohot awang-awang. Nang aek panirisan na marisi rasun sian aka pabrik marhite so mangaturehon halalau ni aek panirisani pola tahe manigai aek si inumon suang songoni ta alodo aka pencemaran udara na manigai parhosaan ni jolma atong rap mangidogogo mahita sian Tuhan debata lau mangulahon na hombar tupatik nai. Ale Tuhan debata separ mangulaon na hombar tupatik ni. Amin. Mahita jom-jom dam di baloson Tuhan sesaon na dosa dam di baloson Tuhan tu Jesus ko daloja di sesaon sesaon na dosamu, sesaon na dosamu, nang dibalos Tuhan, nang dibalos Tuhan. Tatot po timadosata, martangi yang mahita. Ale Tuhan debata amanami si topa saluhut. Nunga denggan di topaho tanoon nang sude pangisina. Alay husegai hami doi. Ala hagi jangon ni roha dot hamokuson nami. Tuhan, sesama sa dosa nami maradopon akan natinopang. Ale Tuhan debata. Dipilit hodo hami lau pauliuli hontano na tinopamon. Alay hurajumi hami, dang hibul rohanami, lau mangaradoti hasadaun ni nasa na tinopami.
na hurang do parsitutuon nami maradopon akan natinopam na asing. Holan narikot tu diri nami sabing do hupar hamaol hami. Jaladang huingot hami na marsigatung tu hasadaw ni nasa natinopaido parnguluan nami di tanoon. Asimaroham dihami oleh Tuhan, sesesa mana sadosa nami, maradopon akan natinopami. Ale Tuhan debata, hupar hatopot hami don najot-jot hupasombu hami akan na humaliang hami. Dohot bagas joro mi pe dang ias. Hupar hatopot hami do nama say losok rohanami, manuan huhut pagodang-godak kon hau, ubay nalam mohop, jalamar mahir tang portibion. Asimaroham dihami oleh Tuhan, sesesa mana sadosa nami, maradopon akan natinopami. Ale Tuhan debata, disuruh hodo hami marbarita naulinasian Tuhan Yesus Kristus tunasa natinoppa. Alai jot-jot huarsahi hami akan natinopami, marhite na husegai hami, jala husiapon hami tobba, laut, dohot langit inganan ni nasa natinopami. Asimaroham dihami oleh Tuhan, sesesa mana sadosa nami, maradopon akan natinopami. Baga-baga ni debata, taringot tu hasesaan ni dosa. Songonod do hata ni Tuhan Jehova, Roma hamu tuau, asa mangolu tondimuna ninna Tuhan Jehova. Tung sura rarado samuna songon abit bunga dap-dap, botar do bahenokku songon itak. Nang perara songon abit hasubba, gabe songon hapas do muse. Hasangapon ma di debatana di gijang. Amin. Tatangihon mahata ni debata turpuk epistel di ari mingguon tar surat di Yohanes bidu tolu mamukasian ayat 10 tolu saat ro di ayat 10 walu. Dang adong nama naik tu banua gijang ia so naung tuati sian banua gijang. Ima anak ni jolmai na di banua gijangi hian. Jadi songon naung patinatiboni si Musa uloki di halongonan. Songoni naing patimbo on anak ni jolmai. Asa dapotan hanguluan na saleleng-lelengna ganum na porsea di ibana. Ay songonod do holong ni rohani debata di Portibion. Pola do anak na nasasadai di lehon. Asa unang mago ganup na porsea di ibana. Asa hanguluan na saleleng-leleng na di ibana. Aidang na disuruh debata anak nai tu Portibion asa uhuhumona. Naik paluon na Portibion tahe umbain na disuruh. Dang siuhuman na porsea di ibana. Alay anggo na so porseai nunga hona uhum. Ala so porsea ibana di goar ni anak sasada ni debata. Ido sahatna. Martua do akan natumangihon hata ni debata. Jala naum peopsa. Amin. Aku say halaso
pe naulido rupana, naulido rupana. Sudena di Mariasi, doa salapon doani, Tuhan kadebatana, nang emena ihawai, nang hausudena ratai, dipuji do Tuhata, dipuji do Tuhata. Sadarion rap mames tahun tiki panopad dohita, dohot sude akana porsia dilihat portibion. Jala disadok HKBP tapatu pado sadarion minggu ekologi. Marhite pesta tiki panopaon dohot minggu ekologion, naeng tarataratai muse haporsiaota, paboa natinoppa ni debatado langit dohot tanoon, natatadda marhite Yesus Kristus. Marhite pestaon, pestaon naing tapaingot muse dirita, Papua na sojo mai nagabe pamusatan ni saluhut na tinopa, dot na sa hanguluan. Dang tarsirang jolmai siantano na tinopa, jalan na hinaholongan ni debata. Na tinobus marhite mudar ni anakna, jala di paimbaru marhite ton di parbadia. Marhite pesta tiki panopaon dot minggu ekologion, di sosoi dohita lau makanguluhon hayason, mangurui dot pasidikon nasa ropa-ropa, mamarangehon ngulu na denggan, maradopon humaliangta, mamarhamaol nasa natinopa, marpangotik jala jamot tu aek, listrik dohot BBM, jala sigop maradopon akatada-tada ni hasisega ni natinopa ni debata di sadok portibion. Huhut martoruk ni roha di bagasan hadaulaton. Dohot pakka tidak konotta akan naung tinobus marhite-hite hamamate dohot haheheon ni Yesus jala marhite toddina di baen hita gabe anak haholongan ni debata. Marhite pestaon, rabdo hita dohot nasa natinopa, lao marpakirimon jala mangula pasauton portibion asatigor, gokdame ias jala marudut. Atong, taha tidak kon mahaporsiaot tai, songon na hina tidak kon ni dongata saha porsiaon di sadok portibion, rap mahita maddo. Au porsia di debata Jahoba, ido ama pargogo naso hatu dosan, na tumopalangit dohot tano. Au porsia di Yesus Kristus, anak ni debata Jahoba nasa sadai, imana tinubuhon ni si Maria, na gabe-gabean sianton di parbadia, adorang so habubuan. Ido tuhata, na tumaon na bernit, di panguhuman ni Silatus, na mati tarpajal do ibana di hau pinarsilang, na tuat tuban watoro dong ditanom, na mulak mangulu di ari patuluhon, na manaik tu surgo, lau hudul tu siamun ni debata Jahoba, amanai pargugun naso hatu dosani, di sima ibana pun, manguhumi halak na mangulu dot na mate, au porsia ditod di parbadia, jala adong sada huria na badia, huria hatopan halak ikan akan na badia, dohot dihasesan ni dosa, dot yatai na mandok, mulak mangulu sogot daging ni halak nong mate, do dihanguluan na sora sudah. Amin. Korna Poso Bulung HKBP Ujung Menteng.
titing minggu. Tapai huti hutma ujakai matiting si jahon di minggu 10 pitu dung trinitatis tiki panopaun hut minggu ekologi di HKIP hari 22 September 2024 pukul 10 WIB. Nomor sada pertanyaan daerah hari Rabu tanggal 25 September 2024 pukul 10 WIB. Nomor sada daerah di Toludago di bagas ni keluarga Edison Sregar inang interleki boru napitupulu maringanan di rewang serbaguna lantai 2 paduahon daerah Opat Sarbuncip Nyonya Saur Simajuntak boru Tambunan Laos Pangapulion maringanan di Jalan Geger Kalong Lebak 2 nomor tolu napatuluhon de pitu Pajajaran di rumah di bagas ni keluarga situa hutur Simangunsong inang parida boru siahan di ruang kostori lantai sada. Hari Kamis tanggal 26 September 2024 pukul 10 WIB. Sada daerah D5 Malabar di bagas ni keluarga Amang situa Darius Pane maringanan di Jalan Sukaati Permai 2 Rumawi nomor tolu. 2. Perningotan tiki panopan hut minggu ekologi di HKIP. Horbar tu surat soso sian opui eporus di permingguan pukul 10 WIB sadarion di patupado perningotan tiki panopan hut minggu ekologi di HKIP surat sosoi Boydo Matajaha di titing di halaman 12 terakhir Mei. Patuluhon pelean sosial huria sadarion papungu pelean sosial huria do hita tu keluarga Nyonya Sumihar Hutayan boru napitupulu ruas wek Bandung Selatan siala nunga marujung ngolu ni Amang Washington Hutayan Paupaton Parhusoron Parjamita Resort di permingguan sadarion tapatupado Parhusoron Parjamita Resort daftar Parjamita Boima Tajaha di titing. Palimahon pangebation huria di permingguan pukul 10 WIB sadarion rodo mangibati huriata na poso bulung HKP ujung Menteng na niuluhon ni pendeta Johnson Togatorop ima pandita fungsional HKP Resort ujung Menteng dohot sahalak parlhado jala nama namuei ima na poso bulung ni huriata parhalado dohot ruas pasahaton mauliate siala pangobation dohot pakobasion nasida marhite korpujian dohot hata ni debata na pinasat amang pendeta Johnson Togatorop. Onopon pesta peresmian huria nagok pos pelayanan HKIP Nomensen sadarion minggu tanggal 22 September 2024 porhat do padita resota padita albenar silain rap dohot seksi lansia ni rihatta mandohoti pesta peresmian huria nagok pos pelayanan HKIP Nomensen di Cikajang, Garut. Pabituhon resort pesta resort di hari Minggu nanaingro tanggal 20 September 2024 pukul siawib di Patupama pesta resort permingguan di HKIP Bandung di Patupa Holland Toluhali ima pukul 7 pikul sia dohot pukul 10 WIB. Di sudai permingguan sadari papungu tupak khusus tu resort dohita marhite amplop. Pewaluhon rapot
Parhalado Resort Dohot Pangula Nagok Tiki. Di hari Senin tanggal 23 September 2024 pukul 10 WIB maringanan di ruang konsistori lantai sada di patu pado rapot Parhalado Resort Dohot Pangula Nagok Tiki. Pasiahon rapot panitia pesta resort. Di hari Senin tanggal 27 September 2024 pukul 10 WIB maringanan di ruang konsistori lantai sada di patu pado rapot panitia pesta resort. Tusude anggota panitia pesta resort asaro madohoti rapoti. Na pasapuluhon. Jadwal Marguru Malua tu ajaran 2024-2025. Jadwal Marguru Malua tahun ajaran 2024-2025 dipatu pado mamukasian mingguon ganup hari Jumat pukul 10 WIB dohot hari Sabtu pukul 10.30 WIB maringanan di ruang konsistori lantai sada Gedung Rukan. Pasap Lusa Daun. Perguruan Korserene Serena. Seksi remaja Huriata Patupahon perguruan kor bajar-bajar ganu pari minggu. Mamukasian hari Minggu tanggal 6 Oktober 2024 sahat tu tanggal 8 Desember 2024 nananeng roon di ruang serbaguna lantai 2. Tung sidung permingguan remaja jala perguruan ima nagabe dalan mengelului akka potensi anak kota sikola minggu remaja nang naposo bulung gabe guru kor nama 10 hon program marsiajar naposo bulung dung sidung majahatiting taleom ma partikian tu naposo ni Huriata laho patorakon program marsiajar naposo bulung HKBP Bandung di hari Sabtu tanggal 20 September nanengro. Songonima titing di bagasan minggon tuhat tama nama masu. Lelem matikitu naposo. Shalom. Horas. Nah, huparsang ngapihami amang pendeta Johnson Togatorop, rap dohot aka rombongan sian HKBP Ujung Menteng. Selamat datang di Bandung. Nah, halongnya kami Parhalado, damang dainang, sude haha anggi dohot ito naman dohoti parmenggion arian sadarion. Selamat hari Minggu. Ia parjonjong kami di son mewakili panitia parheon naposo HKBP Bandung Riau Marta Dinata 2024 pasaton bawa-bawa tu akan naposo na adong di son asaria mahita mandohoti acara marsiajar di hari Sabtu 28 September 2024 mamuka sian jam 4 sore da abang kakak damang dainang nahuhaulongnya kami ikon tarajumi do dang piga dope akan naposo namamboto boha marhata batak martutur dohot maradat. Ido alani dang salah dope anggona tua-tua mandok batak dalle tuakan naposo saderion. Alani dang mungkin tapasombu si songonon masa tu naposo ni huriat tahun. Alani di damang dot dainang mangido mahami asa toktong dituturi akan naposotan na di Jabu, asaria mandohoti acara ni naposon, tarlumubi acara marsiajaron. Anggiat marite acara marsiajaron, lam tamba parbinotoan dihami akan naposo, lau martutur dohot maradat. Arop rohanami, asaria mahita sudi akan naposon, persidohot di acara tahun. Say bulus ma di bahen tuhani acaraon asa denggan tarpatupa makorhon silas ni roha tu akan naposo tarlumobi tu akan natoras ni naposo na mandoho ti acaraon. Tatangihon ma video singkat na di patupa panitiha lao patorakon acara marsiajaron.
songonima boa-boa na boy hupasa tami, molotung pe adong sisukunan, taringot tu acara marsia jaron, boy ma sinukun tu akadongan na poso marhite stenbut na adong di joloni garejata. Tuhat tama na mangaramoti hita salutna. Mauliate, shalom, horas. Korna Poso Pulung HKBP Bandung. Marende mahitasian buku ede nomor 780 sada ayat sada dohot udutna laos tapapunguma pelian sada A dohot sada B.
na tinopa ni Tuhan adebata sungai laut dohot tobak rodi parlangitani rodi parlangitani. Ayat 2. Arsinondang bulan bintang nama kalian ibe namur dadurang di batu pausuli di batu pausuli. Dameni debatana sumurung, sian salhut naroha. Ima na mangaramoti ate-ate dohot pikiran muna. Di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Selamat hari Minggu madhita salhut na manginang. Horas madhita salhut na. Huria na hinaholongan di bagasan goar ni Tuhan Yesus Kristus. Mauliati ma pasaat hami turebata tuang soninang tu amanami nanami perhalado nang akaruas ni Huria hakabipe Riau Martadinata nama jakon haroroni naposo bulung ni Huriata hakabipe ujung menteng rapdohot hami suang soninang amang inang perhalado dong rumang na piga-piga na madongani secara khusus ma didampingi oleh pendamping naposo. Oleh atema di sambutan muna di hami di bagasan tikion jala makalason dengan bahasa ni debata di bagasan goluta pujahaun hami mahatan debata nagabijamita di minggu sadarion minggu 17 dung Trinitatis na laos di pahobar minggu tasadarion tu minggu ekologi hatani debata tersurat sian pesalmen 104 ayat sada sahat rodi ayat tolu itaba ayat 10 tolu sahat rodi ayat 24. Songonoma hatani debata hujaha homa dihita saluhutna. Ede puji-pujian di debata sitopa saluhut. Puji ma Jahoba aleton diku. Nabulon situtudoho ale Jahoba debataku. Marpahean hasangapon dohot hamuliau doho. Hatiuron dialiton ibana hira ulos. Ibana pahebako nakalangit songon ribe-ribe. Ibana manggulang-gulangi diaka aek bilutna pargijang. Huretana do dibahen akau buni. Mardala-dala do ibana di atas habong ni alugo. Ibana pabosur akka dolok sian akka bilut na pargijangi, sian parbue ni akka jadi-jadiammu do butong tanoon. Ibana patubuhon duhut-duhut di pinahan, dohot ikau rata bahen parulian ni jolma. Laho parwarhon roti sian tanoon. Rodi anggur, napalas roha ni jolma nagalei. Asamar miak bohina lubi sian nahonamiak. Dohot roti na tumukol rohani jolma nagalei. Butongam ma akka hau ni Jahoba, akka hawares ni Libanon, akka sinuan nai. Disima marasari akka pidong. Si boru tasik na marjabuhon hau tusam. Akka bedu do napuna duluk akka natibui.
haporusan ni aka tuasu do aka duluk batu. Ibana mabahen bulan pajujuran tiki. Diboto mataniari do hasudutanna. Hodo mabahen hahulumon. Jadi tubuh maborngin. Disima gumamang saluhut binatang harangan. Singa nabajar aka napatungaor mangido si soroon na jala mangalului sian debata si panganon na sida. Bisar mataniari mangisurut manasida lahu manggopang tubagasan liang nasida. Ruar majolmai tumopot ulaon na pinuhutan na rasi rasa botari. Tungnalan situtudo aka jadi-jadianmu ale Jehovah. Saluhut nai dipauliho marhite-hite hapistaran tunggok jadi-jadianmu do tanoon. Disido sahatna. Kita saluna kamanginang molotazahan nakaning molotabigi ditikting manang dari berita parminggota molo kami padita Johnson Togatorop jala inang buruan barita ya. Kami marhuta di Garuga tapan ulitara dauduk dau situtu tangadong be puta asing di Garuga inama ujungna molo kami rosan ujung menteng alai hutanami ujung ni Portibion namarai ido alana merdomu dosudi ya di habal gaon dohot padonganyon di Jehovah di kita. Jalalau sido nang songon parminggota di bagasa tikyon di sado KKBP nung anak kaning takas di pabotohon nak kamanginang na tapatupa minggu ekologi songon dalan mangingot jala makamulatehon dengan bahasa di debata di bagasan nguluta. Jala marhite parminggonon yang dipaingotot kita ternyata bahwa hidup kita dan juga dunia ini adong dona manopa ima debata. Tang tartopa songon isa diri alai napi na tupani debata. Habal gaon di bagasan parnguluon nihita saluhutna. Sadoka KBP na adong di Portibion na kaning ipabotohod do na patupahon acara minggu ekologi. Aharon na nang dohonon na ubahen na pola tapatupa. Ima minggu ekologi di bagasan tikyon nga di paingon na kaningtong di konfesitai di patiki. Alailaus pa derhami matuhita kamanginang marhiti parningotanon gabi disungguli sude aka halak Kristen di pajowon na disungguli sude halak Kristen di aka ulaon na doho dia katanggung jawab na ima lahu pauliulihon hasadaon, pauliulihon hadameon. Di jolma dohot akka na tinopa na asing. Di paingot musehita dia kaulota, di panopaun na parjului. Laho pauliulihon memelihara. Napaduahon naing di paingot saluhur na akka ruas ni huriana di HKBP, naing patupahon jalamar nida Portibion songon inganan di debata manang di bahasa Indonesia didok sebagai rumah Allah dalam kehidupan kita agar kita melihat dunia ini sebagai rumah Allah. Hui mata ingot bagasta kamanginang, muluadong mabain na hurang dengka di bagasta muruk rohita. Adong mabain na kotor, adong tesua bunga, alai laus adong memutihi do taklan na asing, baru pakilala atta. Pasti do hurang denggan pakilala atta. Jalan marhite turpuhon di paingot do, manang marhite parsaora permingguan ekologi di tikyon, asa gabi pauliulihon ngolo ni akana porsea ngolo ni ruas ni huri HKBP secara khusus.
songodalan makanguluhon holong di debata naung taripar di bagasan nguluta. Ay molo ta pauliuli portibiono ta lingkungan na asing. Na pataripar holong di debata do hita di si naung ni pasahat na tu hita, naung pinalumehon na tu hita, ganup marsada-sada. Ganup marsada-sada. Lanido bay na ipayngok na kaning, adong sipatu paon, adong na dioray, ito ang atongan ni konfesi, tahun 1995 taringot tu lingkungan hidup. Ima, taringot tu ekologi, kamanginang. Jala turpuk jamita sadarion marningot habalgaw ni debata di salhut na tinopana jala edde na marisihon pagkatidak konon. Ni parpe salmen di panarihonon ni debata. Yak na tinopana. Debata manopas yan na suadong gabe adong. Jala debata adang holan manopas sabing molotay hutun na kaning perdalanan ni turpuhon. Alay doho do laho memelihara. Providentia Dei. Maparmudu-muduhon sa luhut na natinopay. Mangaleho na kanarikot di bagasan ngulu niya ka natinopay. Di parade de batasi panganon. Di parade de batasa luhut na hanguluan ni Jolmay. Dohot ak kapahapahanan na asing. Nang perupani, ikurlaw hita mangula kaulauta. Ikoborhat hita manugot mangula kaulauta. Ikon mulak kita musebotari lahu mangulak kaulauta. Bahkan adong ronay koborhat musebotari mulak manugot mangulak kaulona. Alay toktong do habalgaon di debata. Taripar di bagasan guluta. Marhite hahipason. Marhite torang niroha dohot pikiran. Ina mangulak kaulautai. Marhite parbinotoan habisukon. Na pinatupa, na pinapatar, na nipasahat di debata di bagasan guluta. Jala di bagasan tikyo di do na kaning di sarihod debatado aek tu na tinopana. Takas taboto akka manginang aek imasada elemen na rumikot jala rikot si tutu di bagasan ngulu ni jol manang diak ka parngoluan niya kasuasuanan. Radung dungo hita na sugot siyan podomata kang adong hita na so minum. Haruna kaning hami hola saat di konsistori itorodo amak situa nyunamang tes. Kopi manang nateh manis. Artinya tarik kotor do aek. Aek dang bui dau sian nguluta. Dalam mulut aida rupani tubuh manusia berapa puluh persen air. Molo hurang do aek baul do gali-gali. Ulu do pardopahan hira pardopahan natar hapit. Molo dang minum. Dehidrasi dohot akalana asing. Sangat kita butuhkan dan sangat diperlukan. Jalan hari kotido di lehot debata dihita akka manginang. Di parade aek. Dang tarsirang ngulu ni jolma. Dohot salhut na tinopana sian aek. Laosima paingoton hita di bagasan minggu sadarion dang tarsirang nguluta sian Kristus. Songon aek hanguluan. Ay songonod do holong ni roha ni debata di portibion pola do anak na nasasade di lehon asa unang mago ganup na porsea di bana iro na kaning di pistil tay kamanginang. Ketika Allah menyediakan air minum, dia juga menyediakan air keselamatan, kehidupan kekal bagi kita. Ketika air berapa puluh persen memenuhi kebutuhan kita, tubuh kita, begitu juga dengan Kristus dalam kehidupan kita. Di bagasan ngoluta kamanginang. Bagasan nguluta. Dang margogo ho, akka manami dohot inanami. Badalanya ka perdalanan ni nguluta, mangula akau lauta yang koso adong Kristus di bagasan ngulum, lahu mangula akau lau ni, mangalehon gogo dohot akalas roha di bagasan nguluta. Dan itulah yang memampukan kita. Patauho kita, laho makaholongi, portibion. Emalonunga mian Kristus di bagasan ngoluta, mian maholong ni roha, holong marohatta tu nahumulia kita, holong manang rohatta tu akan atinopa, holong manang rohatta tu debata. Di paradi debataru nang akka sipanganon, di paradi debataru nang akka inganan,
laho parmianan ni saluhut na kana tinopay, jala saluhut na iya ka manginang. Pataridahon habalgahon ni debata. Dang naholan manopay ban HP alay laustong do di parmudu-mudu. Amanginang na hinahulungan di bagasan kuar ni Tuhan Yesus Kristus di namarningot habalgaw ni debata hita di saluhut na tinopana di minggu ekologi sadarion di paingok donang kita tanggung jawab ulauta songon hala Kristen hita sahatu tikion ima mangaramoti akan natinopai mangaramoti parsaoran diaka natinopa hita dongan jolma perupani sesama hita pe porludo mangaramoti akka parsaoran mangaramoti akka haulion mangaramoti akka dame doho lasni roha unang saya tadok kita mardame doho lingkungan hidup ternyata kita juga dengan orang lain dengan sesama kita tidak mampu hidup dalam kedamaian alani akka narekod di parnguluonon jala idu ulau na pinasahan debata tu hita asa taulahom majala tahamulatehom matoktong dengan bahasa yang debata tahamulatehom mahaburjuon di debata nama narihon nguluta akka manginang bersyukurlah Allah itu baik bagimu Allah itu baik bagi kita jala idu nang huhamulateho di tikion ramar lasni roha dohamu di minggu sadarion bui pajupang marsaor doh debata apalagi yauma puasa. Dan saya rasa saya sangat bahagia saat ini. Tahun 2012, 24 April 2012, ketika ada penahbisan pendeta, saya ada di sini, di altar ini. Di somma au majalo tohonan hapad di tahun amanginang. Itiki HKBP Riau Martadinata, gabi bulahan amak majalo tohonan di hapad di taubang na 30 halak kami ditiki. Jala dibagi mahami tu manang na piga-piga jabuni ruas. Nakai kusuk ko na maksud ko amang. Isidot ahiyamang nasongon. Mulo sosala marga manurung niku. Inangibur pajahitan di torinda nasida. Ima, jala, sehat do penin namang isatu dikion ngatung dan siarang masuk kategori lansia lagi berada kuber so no tinak kaning kuber di warta borhak do lansia. Alai sehat do penasida. Arborgi kami piga-piga borgi di siak kamay nang tahun 2012. Jadi sokok notnya keng altaron. Inilah jodoh kependetaan saya HKBP Riau Martadinata. Jadi kuber nak kaning rupani perkembangan masa uli, masa denggan, sambutan dohot akalan na asing. Oleh sebab itu juga datang membawa naposo bulung. Dan tentu ada harapan juga, jangan-jangan jodoh mereka juga di sini. Kan seperti itu. Hilot dong. Ya, itu dah. Ibu itu berhitiah kapar suara songonon. Tamit tomak, ya. Jala anggiat ma parsaurata di bagasa sadariona ka manginang patari parhon lasni roha dihita. Anggiat ma parsaurata di bagasa sadarion patu parhon lasni roha nang deadupan di debata. Alani taulahom ma pamujion tadupan di debata. Jala tahamulatehom ma habalgaw ni debata di bagasan nguluta naung pasahaton Kristusi. Nagabe haluaon, nagabe hanguluan di bagasan nguluta kanu marsada-sada. Amin. Martang yang mahita. Mauliate ma di pasahana sarohanami tuadopanmu ali Jahuba. Siala asi dohot holong di roham na doktong kupakilalahok kami. Bui hami marlas ni roha di parsauran di minggu sadarion rap dohot ruas ni huriam HKBP Riau Martadinata di ngananon. Pasu-pasu mahatam naung hutangihon hami. Nagabi bohal di parnguluon nami. Nasian hodo salhut na nguru namion. Nasian hodo salhut na nasana lohot di bagasan nguru nami. Diaka parulaon, diaka ulaon, diaka perkarejuan. Nang hosa hanguluan na saya toktong di palomehoko. Hodo haroruan ni ali Jahuba. Alani patau mahami toktong maka mulia tehon denggan di basam.
Patau mahami toktong makamulia tehon habal gaummu naung pinatari parmu. Lumobi marhite Kristus Yesus na humokop hami. Pasu-pasu masalah na karuas ni huriam. Toktong lehon dinasida hahi pason. Lehon dinasida akalas ni roha. Pasu-pasu Tuhan. Aka ulau nasida. Pasu-pasu nang aka ianakon nasida. Asa toktong jupang las ni roha. Marhite panarihononmu di bagasan ngulu ni akaruas ni huriamon. Pasu-pasu manang persoalan nami dinaro manopot mengebati huriam HKBP Rio Martadina taon ima na posobulung ni huriam HKBP ujung menteng dohot amang perhalado ng keluarga. Pasu-pasu ma ngulu nami asang giat mabuan las ni roha di luaton di huriamon jala pahoton akaholong ni roha di bagasan gulu nami garu marsada-sada. Ali jahu bade bata pasu-pasu ma akaruas ni huriam na adong di ingananon natung masihol jala say makirim didenggan di basam na salilingon di bagasan nguluna. Ima di parianak konon. Ima di parkarejuan. Di hamamalum sian parsahiton. Nang akarokap nito dinasida pe. Di naung talup marhasohotan. Tunghoma Tuhan na mangului akka pangiduan niya karuas ni huriam. Jala pasaut mai. Di bagasan ngulu nasida tu akatiki na naing rohom partulo mo ni roham. Asa tungbuy marlas ni roha kami Tuhan. Jala tungbuy kami. Di bagasan ulup-ulup marsaur mamuji pasangapon ho. Di akatiki na naing roh. Jala asal mesikop akalas ni roha ni ruas ni huriami. Pasu-pasu manang. Saluhut akka manami nanami. Perhalado ni huriam di ingananon mulai sian padita resort fungsional nang aka mang nanami perhalado. Toktong pasu-pasu akaulaw nasida. Toktong urupi nasida mangulah kaulaw na. Sa jupang Tuhan akalas ni roha taba ni nawang adong di bagasan ngulu nasida. Nang kategorial lansia ama ina naposo bulung remaja sikola minggu homa nama masu-masu nang aka program nasida boy mardalan doho denggan tau hasangapon hamuliaon di guarmu jalalas ni roha di bagasan guru nasida. Pasu-pasu manang akka ruas ni huriam na marulang tahun di nasa minggon ulang tahun di kelahiran nang ulang tahun pernikahan. Pasu-pasu parngulun nasida asa toktong di bagasan asidohot holong ni roham. Ali jahoba de bata manami pasu-pasu manang akaruas ni huriam naung pasahaton pilihan na tuadopanmu marhite-hite huriamon. Toktong urupi nasida mangulak kaulaon na nang parguguy mamelihon akapilian na umuli muse tuakatik-kitik na naing roh tuadopanmu marhite-hite huriamon. Asima roham ali jahoba de bata manami. Saat tuhoma daging dohotor di nami. Jalo matangiang pangiduan nami marhite goar ni anakmu. Tuhan Yesus Kristus martangiang kami tuho. Amin. Maredehita puhu tapasahat piliata di bagasan lasni roha. Toro
Matsai holong do rohani debata tu portibion, na tino panai marhiti hatana. Dang lomo rohana sega, jala siap portibion, ala pangalaho ni jolma manusia. Dileho do anak nana sasadai mate di hau pinar silang, laho pada mehon saluhut dosata. Jala hehe ibana sianakan amate asa dapotan ngulu nai baru hita. Dang marna luja ibana pay baruhon portibi natinopa, jala ni asian nai marhite tordina. Natarjodo hamu, dohot ahu, gabe parbarita nauli, tunasa natinopa. Isondo kami, ale Tuhan, suruh kami. Bahen masadok hadaulaton, ulaon dohot ngulum gabe pasu-pasu tu portibion. Parbadiai maguarna marhite holong ni roha dohot hasatiaonmu, tunasa natinopa. Tatangya kon ma peliata tuado panidebata martangi yang mahita. Ali debata amanami na di Banua Gijang, hodo haroroan ni saluhut silehon-lehon na denggan doho nasa ulibasa na mauliutus. Upasahat hami ma, sian na nilehon mi tu hami pilihan nami tuho. Say jalo may gabe uap na husus di jolom. Pasu-pasu may jala ramoti, asa hu parhasyang hami pilihanon. Pati bulhon harajaonmu di tonga-tonga ni huriam dohok di portibion. Buhay marohanami marhite-hite todim, asalam hutat dahami godang ni silehon-lehon mitu hami. Asalam girgir hami madok mauliate tuho, marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Alia manami na di Banua Gijang, say pinarbadia maguarmu, say Roma harajaonmu, say saut malomo ni roham di Banua Tongon songon na di Banua Gijang, ehon matuhami sadarion hanguluan siapari, say sama dosa nami songon pandesa nami di dosa ni dongan namar dosa tuhami, unang hami togihon tu pangujunan,
palua mahami sian pangago. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debatama ho. Disodakon Tuhan debatama bohina tuho jala asima rohana midaho. Didopakon Tuhan debatama bohina tuho. Jala di pasahorhon madamena tutodim.